Tuaim is 10 bliana hin. Bhí anspéise go min san bhansá. Canáideach a bahí. Agus ní a bhéon tíróíocht, níor higus tíróíocht Canada, ach do cuas go dtí Toronto chun bóla lé, ach bhí sí in Nova Scotia. Sin cúpla míle, ón áit. Thóg sé gáil orm an dréin Nova Scotia bhaint amach, agus nuair a cuas ann. Ná, bhí sé na 60. Nuair a cuas ann, bhí sé ag stella báistí, agus chu sé áthas orm, a áil amach go raibh áitina eile seachas éire a bhí fluc. Agus stella báistí ú fása go bhí ann, agus de lean sé go ceann seachtainna. Ní mór an cadra bhí anna mar le chéile ach ag féchant in ógamach, agus san stop sé go hoban ar an saharan, agus tháinig an gríon amach, agus tír eile a bhí ann, agus íomnas an gacháid. So de cumar ag cadachar spastóireacht ach in Glúisteán, agus is cuinelam go maith an Glúisteán, Bel Air Chevrolet convertible, glass, racing green. Agus é anna bhuair, sin éon ceann leis na scíthán. Agus se leis sios an bóthar, agus ar suanas. Agus de bhaine mar amach bá fundi. Ná pá bá fundi anna háachtaach mar tá sé san scéal. Bá fundi an bá is mó TD, agus is irde TD, agus is dáinséire TD sa dán. Agus tá sé fíor. Tá dheifar de 63 idir Labhrann agus Baratíide. 60. Ach an lásá bhí sé go háling, ní a bhánach an áige, bhí sé go deas bhí an grínig tanmhar, agus de bhí trá in Ecelín, well, hef an bóthir. Agus de mí mar linn, agus anna bhail, agus sin éon uair a bhreathmar go raibh cuileachta a gcuin. Mar de hit scáring, agus décha mar timppla, agus canta bhí ann, mar de bhí an gríine dul fé, de bhí an capal bámsa idir an gríon agus sinne an fágur hit an scá oringe. Ach de bhí cuma mistéire ceart ar an gapal, mar de bhí an gríon leis tírdí, agus higus gur láir a bhíontaí, go raibh sé bán, agus seans go raibh buinte le rásaíocht, mar de bhí sí anna chúma anna chórach mar capal. Agus bhí anna thóg ar fad leis, ach ní a bhánach san, capal seo, cíann tú capal amháin, cíann tú ag go léir. So ní a bhánach tuaim is 10 second, ach de dúirt agus dadmhaigh an bhirrtaigh in í sin, go raibh rudéig, gur hála rudéig an mistéireach, doing. No, okay, nílam chun Dr. Psychobabble a thuairteid, ach, de bhreathan bhirrtaigh go raibh mistéir, go raibh spredáltacht, tá an caiithú bheith cuairm leis an focail spredáltacht, Couldn't si Díine a creidin na spredáltacht chuirtar isteach ag na gealtaí, nó de bhí sé de nósacha é dhéanamh. Ach, Dimí dága mar sin an capal mar de stop sé. De bhreath mé go méile go raibh capal eile ann agus gur capal dúfa bhí ann. Ná ní lisa gom can hebh gur tháinig an smaoinemh san isteach a meigena. So, dimí mar cuas hanes go héiring ach ní amóch an í bhá. Ó an go céile bhuaileh sé isteach a meigena agus bhí féin rábhail can hebh bhfuil mé smaoinemh ar an gapal san. Agus an ceistile, cá raibh an capal dúmh, ní a bhéon capal dúmh ann. Ach ar feadh na mblianta de bhí capal dúmh in áit éigean an lámháin tuaim is 2 bliain, 3 bliain ó hin de tháinig sé cúm. Agus et go leor Cileánaí Strand bhí san san. Nuair a tháinig bhúil sé isteach, bhí an capal tórmach, bhí sí ag úmpar, agus capal dúmh bhí, nó sreacht dúmh a bhí aici. Is cuinim go dúirt mé lom héin, nuair a cuinig mé ar an sreacht a bheith aici, sa misil lom héin, is dóilm go bhfuil tosaach scéal gom. Breathan go bhfuil scéal in san limistéir san nó an cuid san den aigena, ina bhfuilm. Breathan go bhfuil scéal an. Agus an san,
beidir cúpla míon íag sin tagann sé ar náis a ríis agus bíon giota eile leis. Agus mar sin de, agus gan éon taide dhéanamh, tardaíonn sé, cuireann sé é féin le chéile giota ar giota. Go dtí láháin, dearm tú leat féin, ha, tá scéal agam. Agus is úntaach go deo an cúpla nómad san. Well, it's like bowl nuad an glán, you know.